Гимнази «Диалог»-ы байгом бӕлвырд зонӕдты сӕрдыгон скъола. Фӕндзӕм ӕстӕм кълӕсты ахуырдзаутӕн ацыд онлайн-олимпиадӕ. Къуыри дӕргъы скъоладзаутӕ хынцдзысты зын математикон фӕлтӕрӕнтӕ. Ахуыргӕнджытӕ Уӕрӕсейы регионтӕй дӕсны специалисттӕ. Мадзаларазӕг Уӕрӕсейы наукӕты академийы Дзӕуджыхъӕуккаг центр. Уыимӕ ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады ӕххуысӕй. Сӕйраг хӕс сывӕллӕттӕ сцымыдис кӕнын олимпиадӕмӕ математикӕйы. Ахуыртӕ сын фӕпайда уыдзысты сӕ хъуыдыкӕнынад фӕуӕрӕхдӕр кӕнынӕн ӕнахуыр уавӕрты хуыздӕр уынаффӕ рахӕссынмӕ. Это такой вот старт для некоторых, для младших, то есть пятиклашки, это те, кто первый раз в таком мероприятии участвует. Старт в такую вот олимпиадную математику с возможностями показать себя, понять, интересно это или неинтересно, ну и развивать свое, естественно, математическое мышление, интерес к математике как к науке. Хочу сказать, что объясняют все очень хорошо, очень понятно, останавливаются на каждом вопросе ученика. То есть очень важно преподавателям, чтобы все поняли тему очень подробно. Поэтому я уверенно могу сказать, что эта школа очень крутая и полезная.